mise Catrìona Mhoireach, agus dàn a tha glè dhlùth dham chridhe-sa, 's e An Luchag agus an Cat. Tha mi air a bhith dèidheil air bàrdachd bho bha mi gu math òg. Tha mi a' smaoineachadh gur e comasach tòrr sàsachaidh fhaighinn à beagan fhaclan agus tha sin a' còrdadh rium. Tha cuimhne agamsa rannan nuair a bha mi beag bìodach, eil fhios agad, bhiodh tu suidhe air glùin d' athar 's bhiodh e a' dol hop hop air an each, an each a' dol a bhràgad, hop hop air an each, an each a' dol a bhrù. Nise, bha sin air taobh siar an eilein, bha sinne a' fuireach air taobh an ear an eilein, agus chan eil fhios agam carson gur e sin na h-àiteachan a bh' ann. Ach tha rudan mar sin snog. Tha mi a' smaoineachadh gur e rud a tha cho sònraichte mu dheidhinn bàrdachd, 's e cho cumhachdach 's a dh'fhaodas e a bhith, eadar a bhith a' dùsgadh smuain mu dheidhinn cuideigin no mu dheidhinn àite. Dh'fhaodadh e a bhith sìmplidh, dh'fhaodadh e a bhith domhainn, dh'fhaodadh e a bhith èibhinn, dh'fhaodadh e a bhith spòrsail, iomadach rud, ach gu bheil e comasach do dhà no trì fhacail a thoirt air ais a dh'àite no do dh'àm sònraichte no gu duine sònraichte. Luchag agus an Cat, tha mi a' smaoineachadh gu bheil e cuideachd aithnichte mar An Cat agus an Luchag. Tha, mar a tha iomadach bàrdachd ann an Gàidhlig gun urra, agus 's e dàn a tha seo air nach robh mi air smaoineachadh ann an ùine mhòr mhòr. Tha mi a' creidsinn suas ri leth-cheud bliadhna. Agus thàinig mi tarsainn air ann an leabhar a bha mi a' leughadh bho chionn ghoirid, anns a' mhionaid thug e mi air ais gu sgoil, Bun-sgoil Tholastadh, agus gu na farpaisean mòra a bhiodh sinn a' dèanamh. Ach gu seachd àraidh gu co-ogha a bha an aon chlas san sgoil rium, Seòras Moireach. Gu mì-fhortanach chaill sinn Seòras na dhuine òg, agus ged as e co-ogha a bh' ann, 's e caraid a bh' ann dhomh cuideachd, bha sinn gu math dlùth air a chèile, agus bha Seòras cho math air a' bhàrdachd seo aithris, agus bha an-còmhnaidh fiamh a' ghàire air aodann Sheòrais. Nuair a chunnaic mi an dàn a bha seo, thug e mi air ais gu Seòras agus gu amannan sònraichte, làithean geala nuair nach robh againn air smaoineachadh air dad ach air a bhith ag aithris bàrdachd aig mòran, 's cha robh uallaichean na càil oirnn. An Luchag agus an Cat. A tha gun urra. Thuit an luchag às an toll. Dè th' ann, a chait chruinn ghlais? Càirdeas, comann agus gaol. Faodaidh tusa tighinn a-mach. B' eòlach mi mun duan chrom a b' àbhaist a bhith am bonn do chois. Mharbh thu mo phiuthar an-dè, is thàrr mi fhìn air èiginn às. Ò, cha mhise a bha sin idir, ach cat glas nighean Dhòmhnaill Ruaidh. Giomanach a bha leotha shuas. 'S àbhaist dha bhith ruagadh chearc. Bheireadh e an fheòil às a chliabh, bheireadh e an t-iasg bhàrr na slait, bheireadh e an t-ubhal às an fhìon, 's bheireadh e am bian bhàrr nan eas. Chuir thu ar teaghlach às a chèill, 's tha mi fhìn nan dèidh gun taic, gus am faic mi rathad rèidh, a-chaoidh chan èignich thu mi a-mach. Son lethbhreac dhen dàn seo ann an Gàidhlig agus ann am Beurla, faic thu www.bbc.co.uk/alba.